faya wai kon. Minister Hoefdraad. Minister Hoefdraad. Yere fa den kari en, draad. Yu e si tak' yu na wan draad ya. Yu na wan draad sondro draadhoofd. Je bent een hoefdraad zonder hoefdraadhoofd. Met andere woorden, yu na wan draad sondro, fa mi mus taki en, wan draad san no abi waarde. Wan draad san no man gi stroom. Wan draad san na wan plastic draad. Ne na yu Hoefdraad. Bordeaux taigi yu dati tide. Reden waarom Sranankondre feni oli. Sranan feni oli, Hoefdraad. Dan di Sranan feni oli, dan Sranan gudu. Venezuela. Meki mi dringi watra. Mi no e meki reclame gi no wan watra, daarom meki mi e teki kraanwatra gewoon. Efu yu wani mi meki reclame gi yu watra, want na duizend, duizenden, honderd zoveel duizend sma e luku mi page. Yu pai. Mi no e meki reclame gi no wan watrabedrijf. Dan Hoefdraad, Sranan feni oli. Dan wani taki un mus dede, Hoefdraad. Sranan feni oli, Venezuela. No wan fu den Hindustani kondre abi oli leki Venezuela. A reserve oli san Venezuela abi. Toch Venezuela e pina, Hoefdraad. Plastic draad, Hoefdraad. Yu na wan plastic draad. Efu yu na wan stroom of wan kopro draad, dan yu bo tyari wan tra fasi. Venezuela abi oli, omeni oli Venezuela abi. Ma Venezuela e pina. A e pina omeni maal moro Sranan. Èn a president fu Venezuela ben de mati fu a president san e pina unu nownow dya. Bouta. Kon kiri Bordeaux efu yu wani kiri mi. Yu no man kiri mi. Leki fa yu e taki, sma no man sroto yu. So yu no man du mi neks, Bouta. Yu nanga ala den man fu yu. Bordeaux taigi un tide, un mag sabi en. Èn Hoefdraad, nownow de, dan Hoefdraad e meki contact nanga den Sneisi. Want kande bun furu fu un no sabi. Tide efu mi o dede, dan meki mi dede, want mi o taki sani. Dan Hoefdraad e meki afspraak nanga den Sneisi. Want Sranan abi 20% ini a oli san feni. Mi ben taigi unu kba tak' na kan tak' baka 5 yari, baka 6 yari fosi Sranan o bigin owsu, fosi un o man nyan fu a oli. Ma bepaalde wan fu den sma, den e kori unu taki un kan nyan direct, un kan feni oli direct, un kan du disi direct. Is niet waar. Hoefdraad go na den Sneisi fu leni moni. Tapu a 20% Hoefdraad e onderhandel nownow de fu leni moni kba. Fu panti a 20% san Sranan abi, Hoefdraad wani panti en nownow de fu teki moni na China. Hoefdraad, sowtu ferstan yu abi, Hoefdraad? Taigi mi san yu wani du nanga a kondre disi. Yu meki omeni paiman, Hoefdraad. Hoefdraad, yu leni omeni moni. No wan fu den yu no pai ete. Luku omeni corruptie san yu e du, Hoefdraad. Den man fu den e pei, den no man opo den gouden beker. Gouden beker, dati wani taki mofo sani na waarde. Gouden beker, die mannen van NDP, maak jullie gouden beker openmaken. Gouden beker, dati wani taki wan mofo sani abi waarde. Te a e taki. Ne na yu, Hoefdraad. Gouden beker.